Борон замандан алып, хәҙерге ваҡытта ла, йәғни кешелек донъяһының һәр мәлендә лә мөхәббәт, ғаилә темаһы көнүҙәк булып ҡала. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасыларым! Бөгөнгө беҙҙең тапшырыу йәнәһе ошо темаға бағышланған да ине. Туй йолаһы һәм йәштәргә әйтелгән теләктәр. Тормош, булмыш, йәшәйеш, йорт-илдең халыҡтың яҙмышы өйләнеүгә, ғаилә ҡороуға, нәҫел-нәсәпте ишәйтеүгә бәйле. Тереклек итеүҙең ғилләһе парлы, йәрле булыу, ҡушылыу, түлләнеү, бала бағыу, донъяны дауам итеү. Был изге йола ла кире ҡаҡҡыһыҙ ҡанун да. Ҡағылыҡ әйтеүенсә, өйләнеү, көйләнеү. Өйләнмәгәндең тамыры ҡорор. Өйләнмәгәндең өйө булмаҫ, өйө булмағандың иле булмаҫ. Бөгөн беҙҙә оло байрам, килен төшә был йортҡа. Ауылыбыҙ балҡып торһон, килен ҡабыҙған ҡотҡа. Әйҙә, килен, бисмилла тип, баҫ ошо аҡ мендәргә. Төклө аяҡлы бул, балам, бәхетле бул ғүмергә. Туры килен, туры төштө. Етеҙ килен, етеҙ төштө. Төбәп, төбәү килен төбәп төштө. Уң аяғы менән уңған килен төштө. Уңған аяҡ, уң аяҡ ул. Уң аяҡ менән баҫ, килен. Аяҡтарың еңел булһын. Таштай, ҡомдай бат, килен. Түллей, түллей, түлле бул. Гүҙәлеләй түлле бул. Уллы бул, ҡыҙлы бул. Бер ҡулың балда булһын, бер ҡулың майҙа булһын. Алдыңда аҡ көн тыуһын, артыңдан аҡ мал килһен. Амин, шулай булһын. Килен, килен, киленсәк, булма улай оялсаҡ. Иреңә һин терәк бул, яман эштән йырак бул. Йөҙөң булһын ай кеүек, телең булһын май кеүек. Эштә булһаң уңган бул, йомарланған тай кеүек. Тәүге һынау үтә йәш килен. Көйәнтәләр, әҙер биҙрәләр. Һыуға алып бара ҡыҙҙар. Барса күҙҙәр баҡҡан тәҙрәнән. Ырыуыбыҙҙың ағинәйе, бөтәһенең дә хөрмәтлеһе, иманлыҡты, рухлыҡты нығытыусы Фәүзиә инәй бөгөн һыуға башлаусы. Бына ошо инәй һыу юлын күрһәтеүсе килен. Һыу ул ерҙең һөтө, һыу ул ерҙең һуты, һыу ул йәшәү сығанағы, йәнгә паклыҡ, тәнгә таҙалыҡ. Әйҙә, килен, Хоҙай рөхсәте менән өлөшөңдө барып алайыҡ. Әйҙә, Әйҙә, әйҙәгеҙ. Бына килен, һиңә көмөш тәңкә, ошо булһын һинең ауыҙҙа. Барғас шуны бүләк итерһең һыу инәһенә. Уңған киленебеҙгә лә көмөш һыуҙар бирербеҙ. Шәфҡәтле лә, егәрле лә, бәхетле булып тиербеҙ. Шәфҡәтле лә, егәрле лә, бәхетле булып тиербеҙ. Ҡайҙа беҙҙең һыу һатып алыусылар? Беҙ һыу һатабыҙ. Киленебеҙгә һыу һатабыҙ. Һыу иләһе һарысыз. Һыу һыу бир беҙгә. Рәхмәтеңде арырсыз. Шифалыһын бир беҙгә. Һыуҙы сарыф итмәһә, бисмиллаһын әйтеп алһа, өйҙә уны ҡаплап тотһа, юҡҡа барға түкмәһә, үҙ өлөшөн алһын әйҙә. Бына һиңә зәңгәр күҙ. Тау, шунан күлдәк тегерһең. Ризаһыңмы? Риза, ризамын. Әйҙә алһын һыуын. Һәйбәт килен булһын, уңған килен булһын. Әйҙәгеҙ. Бына һиңә көмөш тәңкә, ризалармын. Һыуың тотмам тиккә, Хоҙай ярҙам ит миңә. Төшкән ер һыуыңа ярай. Амин. Шулай булһын, балаҡайым. Әйҙә инде, беренсе һыуың шул булыр. Киленде тотма, тәңкәне тот. Киленде тотма, тәңкәне тот. Киленде тотма, тәңкәне тот. Киленде тотма, сырхауын йот. Сырхауын йот. Сырхауын йот. Киленде тотма. Сырхауын йот, сырхауын йот. Әйҙә килен, бисмилла тип, ал таҡтала һыуҙарҙы. Бисмилланан һыу нурланыр, матур һүҙ доғаларҙан. Тәңкә һалығыҙ, тәңкә. Әйҙә, килен. Һыуыңды тотма, уңғаныңды күрһәт барһына. Эй, Хоҙайым, эй, һыу инәһе, беҙгә изге йән килде. Уның өлөшөн ебәреп тор, уның өлөшөн биреп тор. Түкмәй, сәсмәй тотонһон, тамсыһын да әрәм итмәһен. Әйе, шулай булһын. Амин. Шулай булһын. Машалла, баракалла. Килен килде. Килен һыуҙар килтерҙе. Әйҙә сәйҙәр ҡояйыҡ, битте ҡулды йыуайыҡ. Бәхетле бул тиәйек. Килен килде. Күрегеҙ. Күрмәлеген бирегеҙ. Әйҙә өйгә инегеҙ. Өлөшөн дә бирегеҙ. Рәхмәт, килен, һыуың тәмле, күңелең саф булғанға. Үҙең кил миңә ҡунаҡҡа. Һиңә лә өлөш сығар. Килен, килен, киленсәк, хәйерле юл киленсәк. Май кеүек һең, бал кеүек ялан. Бәхетле булығыҙ. Килен бешкән еләк кеүек, һыуы көмөш кеүек. Бажалар һаран булмағыҙ, һалым һалығыҙ. Ҡайҙа һаран бажалар, һаран ҡалалар? Һыуҙан ҡайтҡас, ҡәйнә тейеш кеше килененә алъяпҡыс булдыра һәм аҡлап үҙенең теләген, килендең бурыстарын әйтә. Теләкте ҡәйнәгә яҡын икенсе бер ҡатын да башҡарырға мөмкин. Төшкән ҡыҙ йыйылған халыҡ уртаһында өгөт-нәсихәтте тыңлай. Бит асыу әйтеме ғаиләнең үҙенә күрә яҙылмаған, ләкин ҡалыплашҡан ҡануны ул. Теләк килендең ғаиләнең ҡағиҙәләренә буйһонорға кәрәклекте, бурыстарын еренә еткереп үтәүҙе талап итә. Өгөт-нәсихәт киленгә хәтһеҙ бурыстар йөкмәтә, ләкин хоҡуҡтары хаҡында белдермәй. Сөнки бөгөн килгән киленсәк ҡәйнә янында килмешәк. Ҡайһы бер ҡәйнәләр килендең һылыулығын, бөтә ерҙә килешеп торғанлығын, килтергән байлығы ҡулының алтын булыуын данлай, киленсәктең бәхетле йәшәүен теләй. Теләк әйтемдәр һәр саҡ йомшаҡ телле, егәрле, тыңлаусан булырға, ҡәйнә-ҡайны ир һүҙенән сыҡмаҫҡа саҡыра. Атаң инәң әйткәндә була күрмә иренсәк, урынһыҙға һүҙ ҡатып, гонаһҡа батма киленсәк. Бөгөнгө беҙҙең тапшырыу ошоноң менән тамам. Һәм минең теләгем йәш һыу алыуҙарға, буласаҡ килендәргә бағышланыр. Тыйнаҡ булығыҙ. Ата-әсәгеҙҙе, ҡайны-ҡәйнәгеҙҙе һәм әлбиттә тормош иптәшегеҙҙе ихтирам итегеҙ. Сөнки матур ғаилә ҡороу, барыһының да бәхетле итеү ул бары тик ҡатын-ҡыҙ ҡулында. Килә осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.